Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadir rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina tafqahu aqwaluna. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul azim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man kharaja fi talabil ilmi wa huwa fi sabilillah hatta yarji'a, aw kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari hafizakallah, yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz wal ustadzat, a'azzakumullah jami'an, dan yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat rahimakumullah taala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini kita masih lagi diberi peluang serta kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dapat bersama-sama berkumpul di rumahnya yang mulia ini, khususnya melaksanakan salat secara berjamaah. Dan marilah kita memohon, bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala agar setiap ibadah yang kita kerjakan, terutamanya salat fardu maghrib yang baru sahaja kita tunaikan, ianya mendapat taufik, ianya diridai serta diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kita masih lagi membicarakan tentang wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan larangan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk tidak memalingkan pandangan mata dan juga perhatian hati ketika mana seseorang itu menunaikan salat. Dan pada hari ini kita akan teruskan lagi, kaifa takhsha' fi shalah. Bagaimanakah caranya agar seseorang itu boleh khusyuk, boleh fokus di dalam solatnya. Sebelumnya sudah kita bincang, perkara yang pertama yang perlu ia jaga, yang perlu ia perhatikan adalah agar ia tidak membawa dunia dia pada saat bermula lagi ia masuk ke dalam solat, yaitu ketika takbiratul ihram dan juga niat. Kemudian yang kedua sudah kita bincang, bagaimana caranya agar kita menjadi khusyuk dalam salat. Hayati, renungkan, khususnya ketika mana kita bertakbiratul ihram, Allahu Akbar, maka pada saat itu hendaklah hati kita, tumpuan kita, fikiran kita, attention kita semuanya kepada Allah. Maksudnya Allahu Akbar, bahwa Allah yang lebih besar di dalam hatiku berbanding hartaku. Allah lebih besar di dalam hatiku berbanding anak dan keluargaku. Allah lebih besar di dalam jiwa dan hatiku berbanding bisnisku, perniagaanku, harta bendaku, istri, suami, keluargaku. Semua adalah kecil di hadapanku. Yang besar adalah Allah sahaja. Jadi ini tips yang kedua agar kita khusyuk di dalam salat.
Maknanya hayati betul-betul. Kenapa pada saat kita nak masuk, nak memulakan salat dengan melafazkan takbiratul ihram, Allahu Akbar, bukan dengan tasbih alhamdulillah, bukan dengan la ilaha illallah, bukan dengan subhanallah. Ini karena hikmahnya tidak ada satupun makhluk di alam semesta ini yang lebih utama, yang lebih mulia dan yang lebih penting selain daripada Allah. Maknanya Allah sahaja satu-satunya zat yang paling besar, dan selain daripada Allah semuanya kecil, semuanya hina, bahkan termasuk diri dia sendiri hina sekali di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ibnu Al-Qayyim dalam kitabnya Al-Fawaid mengatakan, "Idza asbaha al-'abdu wa amsa." Jadi attention ataupun perhatian kita, fokus kita kepada Allah Subhanahu wa taala ini bukan hanya pada saat kita solat sahaja, tuan-tuan dan puan-puan, melainkan sepanjang hari yang kita lalui, whole day, sepanjang hari itu. Maknanya bermula daripada pagi sehinggalah masuk waktu malam. Fikiran, tumpuan kita hendaklah senantiasa kita fokuskan kepada Allah Subhanahu wa taala. Fokuskan kepada Allah di sini bukan maksudnya kita tidak melakukan aktiviti dunia, bukan. Tetapi pada saat kita melakukan aktiviti di dunia ini, semua aktiviti itu kita lakukan karena apa? Karena kita mengingat ini merupakan sunnatullah. Jadi pada saat kita bekerja, kita ingat bahawa kerja adalah amanah yang Allah tetapkan. Maka pada saat itu orang yang bekerja, ia akan telus, ia akan ikhlas dan memperbetulkan kualiti kerjanya. Kata Ibnu Al-Qayyim, "Idza asbaha al-'abdu", apabila seseorang ini berada pada waktu pagi, siapa sahaja seorang hamba apabila berada di waktu pagi dan berada di waktu petang, maknanya ketika pagi, ketika petang, ketika terbenam matahari, walaysa hammuhu illallah, sepanjang hari bermula pagi sampailah ke malam, seluruh perhatiannya, perhatian di sini maksudnya attention, intention, grief, ya, caring, semua perhatian dia, niatnya hanya Allah sahaja. Tahammadallahu subhanahu wa ta'ala hawaijahu kullah, maka Allah akan menanggung, Allah akan membantu, Allah akan ringankan semua urusan dan keperluannya. Bila kalau kita nak Allah mudahkan seluruh hajat kita, seluruh keperluan kita. Kalau saya bicara masalah keperluan, tuan-tuan, kalau saya bicara masalah hajat, ini jangan hanya terlintas di dalam fikiran kita bab duniawi sahaja. Hajat duniawi ini yang last pada hakikatnya. Hajat yang paling aula di sini adalah keperluan yang diperlukan oleh seorang hamba ni agar dia selamat di hadapan Allah, agar dia selamat hidup di dunia ini. Itu maksudnya. Jadi yang paling utama yang kita nakkan kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah bantu seluruh hajat dan keperluan kita, khususnya untuk perkara akhirat. Karena tak ada satu pun makhluk di muka bumi ini yang hidup, mereka tahu bila mereka akan diwafatkan oleh Allah. Tuan-tuan, saya, siapapun di dunia ini, tak ada satu pun yang tahu bila kita mati, bila kita meninggal dunia. Apa yang saya nak kaitkan kematian dengan hajat ni tadi, bahawa setiap manusia ketika ia menghadap sakarat al-maut, ini merupakan perkara yang amat gentir,
amat sukar sekali dilalui oleh mana-mana hamba yang sedang menghadapi naza' ataupun sakarat al-maut. Kesakitan sakarat al-maut tidak dapat kita bandingkan dengan kesakitan selain daripada sakarat al-maut. Kalau sakitnya tuan-tuan dipukul, ditikam, dibelah, dilukai dengan pisau dan pedang, tuan-tuan masih lagi boleh mengeluarkan suara sakit tu, betul tak? Tapi ketika kita menghadapi sakarat al-maut, tuan-tuan pernah menghadap dekat orang yang menghadap sakarat al-maut, boleh tak dia menjerit menahankan sakitnya sakarat al-maut itu? Tak boleh dengar suara jeritannya, tuan-tuan. Ini nak mengatakan kepada kita sakitnya sakarat al-maut itu luar biasa, sehingga tak mampu kita menjerit untuk meluahkan kesakitan itu. Maknanya kalau kita dipukul, ditikam, dipotong dengan pisau yang tajam atau ditembak, masih lagi boleh kita luahkan suara sakit itu. Tapi tidak pada saat sakarat al-maut. Jadi saya nak menyampaikan kepada kita di sini, kalau kita tahu pada saat akhir-akhir kehidupan kita tu, di sini rupanya usaha iblis, usaha syaitan lebih lagi, bukan double, tapi triple bahkan lebih, untuk menyesatkan hamba ni tadi. Jadi apa yang perlu kita lakukan pada saat itu? Hendaklah kita berusaha meminta pertolongan Allah agar akhir ucapan, akhir kalam yang kita sebutkan pada saat kita meninggalkan dunia ini adalah La ilaha illallah. Tetapi tuan-tuan, di dalam fiqhul janaiz, di dalam ilmu fiqh jenazah, kita perlulah tahu dan mempelajari adab-adab pada saat kita mentalkinkan jenazah. Jadi mentalkinkan di sini di dalam mazhab al-Imam Asy-Syafi'i, ketika nak meninggal dunia tu dan pada saat ia selesai dikebumikan. Ini kita bicara dalam mazhab al-Imam Asy-Syafi'i. Saya tidak menyinggung mazhab yang lain, terpulang kepada pendapat sendiri, tetapi saya berbicara dalam mazhab yang saya pegang, yaitu al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala. Jadi adabnya kalau tuan-tuan rujuk di dalam kitab Mughni al-Muhtaj dan juga dalam kitab-kitab al-Imam Asy-Syafi'i yang lainnya, ini salah satu adabnya tuan-tuan, saya nak berkongsi. Maknanya kalau ada orang yang nak meninggal dunia, pada saat itu sunnahnya bagi orang yang ada di sekeliling, waris atau keluarganya, maknanya mengingatkan dia khususnya lafaz la ilaha illallah. Rasanya pernah saya sampaikan dahulu, tapi mungkin kita lupa atau boleh jadi kita tak ingat. Saya ulang balik, jangan caranya mengajarkan. Kita katakan, kita bisikkan di telinganya, mengucapna la ilaha illallah. Ini caranya tak betul. Bukan itu caranya. Ini kita tidak belajar fiqh, tidak belajar adab, bagaimana cara mentalkinkan mayat, khususnya orang yang nak meninggal dunia. La ilaha illallah, mengucapna la ilaha illallah, mengucapna la ilaha illallah. Tidak ada adab. Jangan dipaksa, jangan diulang, jangan diajar. Tapi kita kena ingatkan. Ingatkan di sini secara indirect, tuan-tuan, tidak langsung. Jom anda sebut di hadapan orang yang nak meninggal tu, kepada jamaah yang hadir tu, jom kita ramai-ramai membaca la ilaha illallah. Itu adabnya. Bukan kita fokus kepada orang nak meninggal tu sahaja mengajarkan dia. Ini satu. Yang kedua, orang yang mengajarkan, yang menyebutkan talqin tu, hendaklah orang yang sangat disukai oleh orang yang nak meninggal tu. Hindari kalau boleh orang yang dia tak suka. Dia di waktu dia hidup, waktu dia sehat, suka betul bertikai bergaduh dengan orang ni. Jadi kalau boleh orang ni jangan dia yang mentalkinkan. Sebab boleh jadi karena dia tak suka dengan orang tersebut, dia pun tak sudi nak mengucapkan la ilaha illallah.
Nih, jaga. Saya bicara ini karena ini benda yang pasti akan dihadapi oleh siapapun yang hidup. Tuan-tuan saya pasti akan mati. Cuma kita tak tahu bila dan di mana sahaja. Kemudian yang ketiga, adabnya juga, saya mohon maaf, ingin saya sampaikan di sini, ini berkenaan dengan hajat kita. Karena kita hendaklah berlomba-lomba memohon kepada Allah agar akhir ucapan kita la ilaha illallah. Karena Rasulullah mengatakan, "Man kana akhir kalamihi la ilaha illallah, dakhala al-jannah." Sesiapa yang akhir ucapan dia di dunia ini la ilaha illallah, maka syurga baginya, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi adab yang ketiga, pada saat kita mengucapkan la ilaha illallah, kita dengar orang yang nazak dan nak meninggal tadi mengucapkan la ilaha illallah. Kita ada dengar dah dia ucap, tapi belum lagi meninggal, belum lagi kehabis roh dia. Mungkin masa 15 menit lagi, 20 menit lagi. Tuan-tuan, jangan ulang lagi. Jangan diulang. Sebab dia selagi dia tidak mengucapkan apapun perkara duniawi, bermakna kalau dia meninggal pada saat dia mengucapkan la ilaha illallah tadi, walaupun selepas setengah jam, selepas 20 menit baru meninggal, tapi sepanjang 20 menit itu tak ada apapun ucapan yang dia ucap bab dunia. Maka di dalam mazhab al-Imam Asy-Syafi'i, akhir ucapan dia tu yang 20 menit lepas tu, la ilaha illallah tu tadi. Ini adab ya tuan-tuan. Tetapi pada saat kita mendengar dia mengucap la ilaha illallah, tiba-tiba waktu 2-3 menit dia pun tolong ambilkan ayat, tolong ni, bermakna dia sudah putuskan kalam la ilaha illallah dengan dunia, yang tu ingatkan dia balik. Saya ulang, mengingatkan dia bagaimana? Jangan mengucap la ilaha illallah, bukan adabnya. Tapi dengarkan zikir la ilaha illallah tu di telinga dia secara indirectly, itu maksudnya. Jadi kata Ibnu Al-Qayyim, sesiapa yang berada di waktu pagi dan petang, semua perhatian dia, semua intention, niat dia, attention, caring dia, grief dia, perhatian, tumpuan dia, semua dia serahkan kepada Allah, maka katanya Allah akan bantu semua keperluannya. Termasuklah kalau hari itu dia wafat, Allah akan mudahkan bagi lisan dan hatinya untuk mengucapkan kalimat tauhid la ilaha illallah. Wa hamala anhu kullu ma ahammahu wa faragha qalbahu li mahabbatihi wa lisanihi li dzikrihi wa jawarihihi li ta'atihi. Bukan hanya Allah akan membantu segala keperluannya, tetapi sepanjang hari itu hati dia akan dianugerahkan oleh Allah, diberikan taufik oleh Allah untuk diisi dengan kasih dan cinta kepada Allah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian dan puan-puan sekalian, ibadah yang kita kerjakan di atas muka bumi ini, apapun itu jenis ibadahnya, lisan, perbuatan, fizikal, harta, hati, ianya ada rukun. Kalau kita bicara rukun haji, ini fiqhnya. Tapi rukun untuk setiap amal ibadah kita, sedekah, salat, puasa, haji, termasuk ibadah-ibadah yang lainnya, ia ada asas dia. Tak ada rukun ni, dibimbangi ibadah kita ditolak oleh Allah. Rukunnya apa? Di antaranya kata ulama, mahabbatullah. Pada saat kita menunaikan, melaksanakan perintah Allah, kita menjauhi larangan Allah, dasarnya apa tuan-tuan? Fundamentalnya apa tuan-tuan? Adalah karena kasih kepada Allah. Dan yang kedua, rukun ibadah juga perlu ditopang ibadah itu dengan apa? Rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada
rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Takut, saya ulang sekali lagi, bukan hanya takut kita bicara tentang azab Allah sahaja, tapi kita takut di sini khususnya sifat-sifat orang yang bertakwa, orang yang beriman yang Allah sebutkan dalam surah Al-Mu'minun ayat yang ke-60. Walladzina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun. Maknanya mereka senantiasa takut dan risau kalau setiap ibadah yang mereka kerjakan tidak diterima dan ditolak oleh Allah. Ini perlu wujud nih. Jadi kalau pada waktu pagi dan petang, siang dan malam, hati dan fikiran kita, tumpuan kita tertuju hanya kepada Allah, maka balasan yang Allah akan berikan, Allah akan penuhi hajat dan keperluannya. Allah akan penuhi hati dia penuh dengan rasa kasih dan cinta kepada Allah. Kemudian juga Allah akan beri balasan apa? Lisanuhu li dzikri. Lidah dia Allah akan anugerahkan senantiasa basah dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan pandang remeh dalam bab yang membezakan antara kita dengan mayat adalah zikir. Saya, tuan-tuan yang hidup hari ini, pagi tadi sampailah ke malam ini, kalau tidak berzikir kepada Allah, maknanya sepanjang kita tak berzikir kepada Allah tu di hadapan Allah kita ni mayat, jenazah. Dalilnya Rasulullah mengatakan mathalul ladzi yadhkurullah wal ladzi la yadhkurullah kamathalil hayyi wal mayyit. Perumpamaan orang yang berzikir kepada Allah dan yang tidak berzikir kepada Allah, maka ia seperti mayat dan orang yang hidup. Sebab tu ulama at-tasawuf, khususnya Al-Imam Al-Ghazali, menjadikan khusyuk itu salah satu di antara rukun dan syarat dalam ibadah itu agar diterima oleh Allah. Karena purpose, tujuan daripada salat itu salah satunya adalah kata Allah wa aqimis shalah li dzikri. Dirikan, tunaikan salat itu tujuannya apa? Untuk mengingatku, kata Allah. Memang ulama tafsir berbeza pendapat dalam hal ini, tapi saya lebih merajihkan pendapat Al-Imam Mujahid. Ini saya nakalkan daripada tafsir At-Tabari, bahwa orang yang solat, tujuan utamanya ketika solat itu hendaklah hati dan tumpuan dia penuh dengan fikiran dia kepada Allah, mengingat Allah. Jadi kalau kita daripada pagi sehinggalah malam, hati dan tumpuan perasaan niat kita semua karena Allah, ada 4 perkara yang Allah akan berikan kepada kita, kata Ibnu Al-Qayyim. Allah penuhi semua keperluan kita, Allah isi hati kita dengan rasa kasih dan cinta. Kalau dah kasih kepada Allah, ini maknanya kita kasihlah kepada Rasulullah. Orang yang kasih kepada Allah dan kasih kepada Rasulullah, maksudnya tuan-tuan, Allah lah yang paling nomor 1 yang ada di dalam pikiran dan hati kita. Itu maksudnya. Semua perkara kita utamakan Allah. Kalau inilah yang kita rasakan, kalau inilah yang kita jalani selama hari itu, ucapkan alhamdulillah, karena orang yang seperti inilah yang merasakan manisnya iman. Thalathu man kunna fihi wajada halawat al-iman. 3 perkara apabila dilakukan oleh manusia, maka dia akan rasa lazatnya, rasa manisnya iman. Yang pertama, an yakunallahu wa rasuluh ahabba ilaihi mimma siwahuma. Ini Rasulullah yang kata, tuan-tuan, demi Allah, bukan kalam manusia. Ayat lafaznya benar daripada Rasulullah, tetapi mafhum daripada hadis ini datangnya daripada Allah. Karena ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tidak akan Nabi mengucapkan sesuatu perkara berkenaan dengan hukum, hakam dan syariat Allah, melainkan ucapan itu datangnya
daripada wahyu Allah, bukan syahwat Nabi. Nabi kata kalau nak rasa manis iman tu, hendaklah Allah dan juga diriku, kata Rasulullah, lebih ia utamakan, lebih ia kasihi berbanding selain daripada Allah dan juga aku, kata Rasulullah. Tuan-tuan sayang kepada diri tuan-tuan, tuan-tuan sayang kepada anak tuan-tuan, tuan-tuan dan puan-puan sayang kepada harta benda yang dimiliki. Kalau ini lebih utama bagi kita berbanding Allah dan juga Rasulullah, apa maksudnya tuan-tuan mengasihi Allah di sini, mengasihi Rasulullah di sini? Salah satu maksudnya kita buat apa yang disuruh oleh Rasulullah. Kita beringat dengan ancaman yang diberikan oleh Allah dan juga Rasulullah. Hari ini saya malas nak pergi ke majlis ilmu sebab lebih penting dunia saya daripada majlis ilmu. Ini saya mau tanya, lebih kasih kepada Allah atau kita lebih pentingan selain daripada Allah dan Rasulullah? Ini maksud salah satu contohnya. Jadi bukan mudah ya kita nak mengatakan saya kasih kepada Allah, saya kasih kepada Rasulullah, tapi tak buat perintah Allah. Apa buktinya? Ini kita nak meraihkan hari Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam setiap tahun. Kita raihkan, kita celebrate kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di sini maksudnya adalah apa pengajaran daripada Maulid Nabi itu, tuan-tuan? Ini dulu intinya. Kita hadir ke majlis Maulid Nabi itu. Adakah kita betul-betul hayati yang Allah katakan, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah." Katakan Muhammad kepada umatmu, kepada hamba-hambaku, kalau mereka mengaku kasih kepada aku, mengaku aku ni adalah lebih utama bagi hidup dan dirinya, maka perhatikan, adakah mereka ikut sunnahmu atau tidak, wahai Muhammad? Nih. Jadi kita tahu diri kita ni sayang tak kepada Allah, kita utamakan tak Allah. Tengok sejauh mana kita amalkan sunnah Rasulullah. Dua ni sahaja, tuan-tuan. Tak ada yang lain yang dapat menyelamatkan kita, yang dapat memberikan kita panduan guide untuk kita selamat menuju ke alam yang kekal. Saya ulang, demi Allah, dunia tak kekal, tuan-tuan pun tahu benda tu. Karena ada dunia, ada lagi alam yang kekal, itu alam akhirat. Jadi Rasulullah mengatakan kepada umatnya, "Qul in kuntum tuhibbunallaha," jika kamu betul-betul mengaku kasih kepada Allah, "fattabi'uni," maka ikutlah aku, kata Rasulullah. Amalkan sunnahku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dua ni yang dapat menyelamatkan kita. Karena kata Rasulullah, "Ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada." Selagi Anda berpegang kepada dua perkara ini, yaitu Al-Quran dan Sunnah, tidak akan mungkin Anda tersesat selama-lamanya. Tetapi soalannya, ketika kita tanya diri kita dan umat Islam yang lainnya secara umumnya, berapa ramaikah umat Islam hari ini yang betul-betul berpegang kepada Al-Quran dan Sunnah? Berpegang bukan maksudnya kita hanya memegang mushaf tu ya, tuan-tuan. Tapi berpegang di sini ketika Anda buka firman Allah, Anda baca ayat tersebut, Anda amalkan tak hukum hakam yang Allah sebutkan dalam Al-Quran tu. Itu maksudnya. Macam mana saya nak amalkan? Saya faham pun tidak isi kandungan Al-Quran tu. Soalannya yang salah siapa, tuan-tuan? Salah Allah kah atau salah manusia tu yang tak nak belajar tafsir Al-Quran, yang tak belajar syarah daripada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sebab apa? Sebab hidup dia penuh dengan kesibukan dunia sampai tak dan nak mempelajari Al-Quranul Karim. Yang di dalam fikiran dia mempelajari Al-Quran itu cukuplah setakat mempelajari makhraj dan tajwid bacaan sahaja. Padahal Allah turunkan Al-Quran itu untuk dibaca sahajakah atau untuk diamalkan, tuan-tuan? Anda boleh jawab perkara ini. Mustahil.
Allah turunkan Al-Quran, wahyu kepada Rasulullah hanya untuk disebut, dibaca sahaja. Al-Quran sebagai guide tuan-tuan, sebagai panduan. Tuan-tuan nak selamat di dunia, nak selamat di dalam kubur, nak selamat di akhirat, semua sudah Allah nyatakan dalam Al-Quran dan juga sunnah Rasulullah SAW. Tapi berapa orang yang nak belajar nih Al-Quran nih? Berapa orang umat Islam yang khususnya di Kedah nih dulu, di Alostar nih, yang betul-betul teringin, yang betul-betul teruja nak mempelajari tafsir Al-Quran dan juga syarah sunnah Nabi nih? Ramai tuan-tuan. Boleh kita kira dengan jari. Sebab ini berkenaan dengan taufik dan pilihan manusia itu sendiri. Ini bukan bermakna kita menjudge ataupun kita merasa kita lebih baik daripada orang lain. Bukan ini tajuk kita. Tapi saya nak bicara kesedaran umat Islam. Sejauh manakah nak betul-betul memahami Al-Quran itu? Tak mungkin kita dapat memahami isi kandungan Al-Quran itu dengan sebenar-benarnya tuan-tuan, kalau kita tidak mempelajari tafsir Al-Quranul Karim. 6.666 ayat, 140 surah yang anda baca setiap hari, khususnya anda khatam setiap Ramadan, ini akan datang pada hari kiamat berhujjah di hadapan Allah. Al-Quran hujjatun laka aw 'alaika. Al-Quran boleh jadi pembela kita, atau Al-Quran pada hari kiamat dia yang akan hujat kita. Menghujat maksudnya Al-Quran akan tanya di hadapan Allah Subhanahu wa taala bentuk amalan daripada Al-Quran ni, sejauh mana kita amalkan ayat yang kita dah khatam berpuluh-puluh kali itu, khususnya pada Ramadan. Ni saya nak ingatkan walaupun sudah beberapa kali saya pernah sampaikan. Sebab apa? Sebab ini penting tuan-tuan. Jangan sampai nanti kita tergagap-gagap, kita tak tahu nak cakap apa di hadapan Allah Subhanahu wa taala ketika Al-Quran tanya, kamu baca surah Al-Ma'un, kamu baca surah Al-Baqarah, kamu baca surah An-Nisa, kamu baca surah Al-Maidah, kamu baca surah Qaf, kamu baca surah Al-Waqi'ah. Mana bukti bacaan itu? Mana bukti amalanmu terhadap bacaan yang kamu baca itu? Mana perbuatan yang Allah perintahkan dalam ayat itu yang kamu buat? Mana larangan Allah dalam ayat itu yang kamu jauhi? Tak ada, sebab tak paham. Ini bukan masalah kita boleh bercakap Arab ataupun tidak, tuan-tuan. Jadi, yang ketiga, kelebihan orang yang tumpuannya hanya fokus kepada Allah, Allah akan mudahkan lidahnya untuk berzikir dan juga anggota zahirnya untuk melakukan ketaatan kepada Allah. Tetapi wa in asbaha wa amsa wa dunya hammuhu, kalau dia berada di waktu pagi sampailah malam, semua perhatian dia, semua attentionnya, caringnya, semua niat dia, tujuan dia, fokus dia adalah dunia semata-mata, hamalahullahu humumaha wa ghumumaha wa ankadaha wa kalahu ila nafsihi. Allah akan berlepas daripada hamba ni, kau tanggunglah sendiri, kamu jagalah sendiri duniamu yang kamu dulukan tu. Allah tak berikan perlindungan dan pertolongan kepada hamba ni. Fasyaghala, pada saat itu balasannya juga hati dia akan disibukkan dengan apa? Lebih mengasihi makhluk daripada Khaliq. Lebih mengasihi makhluk daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita cek diri kita, hari ini, kemarin lusa, perhatian kita banyak tertumpu kepada dunia kita, keluarga kita, anak kita, istri, suami kita, orang tua kita, berbanding perhatian kita kepada Allah. Ini salah satu ciri dan tanda-tanda orang yang pada hari itu tumpuan dia langsung tidak ada kepada Allah. Dia lebih banyakkan perhatian dia kepada dunia. Kemudian lisan wa an dzikrihi bi dzikrihim. Orang yang hati dia senantiasa tertumpu kepada dunia berbanding Allah, balasannya juga akan diberikan oleh Allah. Lidah dia lebih banyak membicarakan urusan makhluk
daripada memuji dan berzikir kepada Allah. Tengok orang yang pandai sembang, kemas bercakap, banyak bercakap tentang dunia. Ini salah satu hukuman yang Allah beri ni, hati dia ni lebih banyak kepada dunia daripada Allah. Kemudian jawarihuhu an ta'atihi ila ta'atihim wa ashghalihim. Balasan orang yang lebih mengutamakan dunia daripada menumpukan perhatian kepada Allah, tubuh badan dan fizikal dia akan sibuk dengan makhluk daripada sibuk mentaati Allah Subhanahu wa taala. Fa iza kabbarta ayyuhal musalli. Ini tips yang berikutnya. Apabila tadi kita sudah membaca takbiratul ihram dengan penuh penghayatan. Penghayatan di sini maksudnya reflecting, ya, dan juga pondering. Kita betul-betul tumpukan, kita betul-betul fokus membaca Allahu Akbar tu dengan makna, ya, dengan khusyuk. Fala yukadzibanna qalbaka lisanak. Jangan sekali-kali hati kamu tadi, ya, jangan sekali-kali hati kita ni mendustai lidah kita. Tadi kita baca Allahu Akbar, hati dan pikiran kita tidak tertumpu kepada Allah. Lidah sebut Allahu Akbar, fikiran memikirkan benda yang lain. Ini maksudnya hati menipu lidah. Kita telah berdusta terhadap lidah yang kita sebut tadi Allahu Akbar, karena tidak sesuai ucapan lidah dengan hati dia. Jadi hati-hati, jangan sampai hati kita mendustai apa yang disebut oleh lidah. Kenapa? Karena idza kana fi qalbika, apabila di dalam hatimu ada yang lebih besar lagi selain daripada Allah, ada yang lebih utama lagi engkau fikirkan dalam salat tu selain daripada Allah, ini maknanya engkau telah mendustai ucapan lidahmu ketika mengucapkan Allahu Akbar. Kemudian yang berikutnya juga, ya, tipsnya supaya ataupun agar kita khusyuk dalam salat, maka sebelum kita memulakan membaca Al-Fatihah, mulakanlah dengan sunnah hayat, yaitu doa at-tawajjuh. Maknanya engkau mulakan salat tu selepas takbiratul ihram dengan menghadap ke arah Tuhanmu, ke hadapan Allah. Menghadap di sini zahir dan batin. Hati dan fikiran semua kita tumpukan kepada Allah pada saat kita memulakan salat tadi, khususnya ketika kita membaca Allahu Akbar kabira. Jadi baca Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira subhanallah bukratan wa asila wajjahtu wajhiya. Nih, pada saat Anda membaca wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal arda, jangan sampai pada saat kita mengucapkan wajjahtu wajhiya hati kita menghadap ke dunia. Apa makna wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ardh? Tuan, ya Allah, aku pada saat ini berikrar, aku pada saat ini mengaku, ya Allah, di hadapanmu, ku arahkan semua jiwa, raga, hati, nafsuku, fikiranku kepadamu, ya Allah. Ucapan Anda, janji kita di hadapan Allah pada saat solat itu. Tetapi secara faktanya, lidah membaca wajjahtu wajhiya, hati dia bisnis, makanan, kedai makan, anak, istri, semua dunia. Ini kita dikatakan orang yang solat dalam keadaan munafik. Saya mohon maaf. Kita baca inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Apa maksudnya, tuan-tuan? Sebab itu penting sekali untuk khusyuk solat ni. Langkah yang paling utama adalah memahami semua isi bacaan zikir Al-Quran, ayat, doa, zikir, tasbih itu kita kena faham. Supaya tidak berlawanan lidah dengan hati. Kita kata dalam doa iftitah, ya Allah,
inna salati, sungguh ya Allah, indeed ya Allah, betul-betul ya Allah, salatku wa nusuki, seluruh ibadahku ya Allah, bahkan wa mahyaya, hidup, wa mamati, dan matiku ya Allah, aku betul-betul ikrarkan di hadapanmu ya Allah hari ini, saat ini, semuanya ku persembahkan, ku tumpukan hanya untukmu ya Allah. Lidah, tapi hati, fikiran dia semua baca inna salati wa nusuki, kepala dia fikir macam-macam tentang dunia. Inikah adab yang kita tunjukkan di hadapan Allah? Na'udzubillah min dzalik. Jadi tips yang berikutnya, pada saat kita membaca doa iftitah itu, terutamanya pada ayat-ayat ataupun pada zikir-zikir tertentu, wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ard, tumpukan hati kita betul-betul kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian tips yang berikutnya, selepas kita membaca Al-Fatihah, selepas kita membaca doa iftitah, apa yang perlu kita lakukan? Tentunya berta'awudz, berlindung kepada Allah, dan juga membaca surah Al-Fatihah. Yang ni yang akan kita ulas insya-Allah pada minggu hadapan. Setiap satu persatu daripada a'udzubillah itu, apa yang patut kita hayati ketika Anda baca bismillah, apa yang patut kita hayati ketika menyebut alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Setiap ayat dalam Al-Fatihah ni hendaklah kita renungi dan hayati. Ini insya-Allah kita akan ulas pada minggu hadapan biiznillah taala. Kita baca kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna uluman wa tanfa'una fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma ya muqallib al qulub, thabbit qulubana ala dinik wa ta'atik. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.